Itu lah, itu tujuh kali ya. Tinggal tali kecil, yo, tinggal tali kecil. Dah tamat lah, setahun tu nganggur. Nak kuliah. Sawi, lalung sawi, nak itu sudah. Dia jauh, Pi. Ni urang siko. Tu kamari dia pai, nampak lah dia pai. Kamari dia pai. Dia nampak dia biasa. Godang aia dulu. Dulu godang aia. 500 kali aia. Iyo. Eh, mano mungkin nak kamu nyo pacu di sini dah? Awak bayia kinyo? Iyo. Itu tibo rekening mano, urang rekening preman ko dah. Lebih pandai nyusun, mano urang rekening. Urang nan gunting-gunting pitang bayi ka dalam sadonyo. Kecek awak. Di tulak tiga satu ibu, ini kan mancari siaran. Rancak pe dah. Iyo, urang tu nongok. Iyo. Hah? Goreng ke kiri kan, Cik? Nak tinggal, Cik. Lah, baik. Dari sini mari, nak? Aia dari sipak. Kini, oh. Cak lagi, cak naik. Nomor satu Niko ni. Ya. Niko. Niko Tawi. Ya. Itu dia anjiang tinggal balik pun, ya. Anjiang banyak, di rasa banyak, Pak. Niko nak main ni. Oi, bukik tu pacuik je. Macuiknyo kan? Pasti pacu je ni, nah. Pasti pacu tu, cik. Diturut je nah gaeknyo dah, eh. Tu gaek nampak dah, tu, tu, tu. Ha. Oh, tu, di bujung tadi. Itu. Urang tu, aia tang aia godang. Naik lagi tu. Aia naik bodoh tu, urang. Urang. Aku model padiam ado padi karam ado tu. Buek kinci ya. Iyo. Model buek kinci nak. Buek bak, di ma ka buek bak biu basamo. Iyo. Nanya lagi ka bak tu ah. Oh, iyo ko. Eh, kalau kinci pi puta siang malam itu. Nak kono-kono duit nak buek sadang rumah tu, ah. Sukses sama siko sadonyo. Nama? Rancak ni. Satunyo. Oh, kalau sawah tangah pena aku jujur ya dah. Karambi tu, boy. Oh, kalau sawah tangah mananyo. Ah, tu, tu gaek ni tingga ciek. Mana tu ikut ni? Gaek ni tingga ciek. Gaek kalau jalannya lah, jalannya. Tu nyo, tu nyo dakek urang tu nah. Kalau dakek urang sorang. Hah? Hah? Tu nyo, tu nyo. Ui, naik kali lebih, lebih, lebih. Iyo, tu nyo. Turun ka lohong tu, boy, eh. Ah, tu nyo. Oh, dakek tu berasi tu nyo. Dakek urang. Iyo, dakek urang bajalan sorang tu nah. Ado tabuka sikit mah. Iyo. Ah, tu. Tengoklah kito, kito tengok. Oh, situ lah. Iyo. Tali mah. Oh, bayo tu. Inyo kampuang ni nak. Tu kini tu, eh. Boleh sajak situ, wah, sampai ka nah. Urang ni situ tu. Ha. Ini kakek nak ka lohong tu nah. Lah jalan kiun, ayo je lah.